Ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ фӕндаггон хӕдзарады комитеты ӕрдзырдтой фӕндаджы къабазы райрӕзтыл. Ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕй иу Кавказ, Хурыхъӕу, Мӕлгӕбег, Мӕздӕг фӕндаджы рацарӕзт. Куыстыты 70% ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Объект ӕнӕхъӕнӕй арӕзт фӕуыдзӕн ацы азы кӕрон. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр ӕмӕ фӕндаг цалцӕггонд куы рцӕуа, уӕд Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ цӕуыны рӕстӕг фӕкъаддӕр уыдзӕн 45 минуты бӕрц. Уымӕй уӕлдай ма цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Цыкола, Мацутӕ, Комы-Арты фӕндаджы арӕзтады. Объект куы срӕвдз уа, уӕд Дыгургоммӕ туристтӕ сарӕх уыдзысты. Ӕмбырды ма архайдтой амалхъом адӕм. Куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй бизнесментӕ бакусынц инфраструктурӕйы элементтӕ саразыныл. Республикӕйы амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, проект аразгӕйӕ ӕнӕмӕнг ӕргом аздахын хъӕуы алы объектмӕ дӕр. Местным жителям нужно сегодня сосредоточиться. Бынӕттон цӕрджытӕ се ргом хъуамӕ аздахой фӕндаджы инфраструктурӕйы райрӕзтмӕ. Уый фадат ратдзӕн ӕппӕт хъӕуты цӕрджытӕн дӕр. Мах дзурӕм Ӕрӕфы районы фӕндӕгтӕ Мӕздӕгмӕ фӕндагыл дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алы фӕндаг дӕр у цардӕн фӕрӕз.